Herre, Steffur, hvenær komið þið til Norex? Við erum komin! Já, hvenær komið þið? Við komum í gær. Við komum í gær. Komið þið í gær? Nei, komið í gær. Og hvers vegna eru þið komið til Norex? Ætlaðu að búa hérna? Jep. Það er gaman? Heila eilíf, já. Já. Það verður oft í tíma. Og segðu mér, ætlaðu að eitthvað sagt norska kærasta? Nei. Ha? Ég púslaði þetta með Nadju. Nei, ég telmu og sjá mér. Og ég hjálpa svo til. Já, hún hjálpaði smá til og Miriam. Hætti stöð! Við erum að fara að sofa og Þorkell Ágúst Óttarsson, pabba okkar, ætlar að lesa Harry Potter. Kannski getur þið hægt hana. Harry Potter mestar. Þessi, bók nummer 3. Og ég skal sína ykkur bókbáðar minn. Og hann lítur svona út. Þetta fyrst í Harry Potter 5. Og það er mjög gaman. Og við erum enn hæ. Harry Potter er meistari. Halló, ég heiti Miriam. Hæ, Steffur. Hæ. Hvenær komið þið til Norex? Í gær. Í nótt. Nei, jú. Nei, til ég gær. Hvenær komið þið? Í dag. Já. Hvers vegna komið þið til Norex? Og þið við ætlum búa hérna. Já. Ætlum að búa hérna? Já, alltaf eilíf. Ætlum að eignast norska kærasta? Nei. Já, ég ætla. En Miriam langar ekki að hafa norska kærasta því hún finnst strákur ógeðslegir. Hún tekur þeim tungum hann. Nei. Og Þorkell Ágúst Óttarsson. Hann ætlar að lesa Harry Potter nummer 3 handa okkur. Og ég finn ekki bókur minn, en það fylgdist með Harry Potter nummer 5. Kannski til okkar vera með. Hann vil ég Harry Potter!